Se forma la tormenta tropical Kiko en el Pacífico. La tormenta tropical Kiko se formó este domingo en el Océano Pacífico, a más de 1,600 kilómetros al oeste-suroeste de Cabo San Lucas. Sin representar peligro para México, el sistema registra vientos sostenidos de 65 kilómetros por hora y se desplaza hacia el oeste, mar adentro, por lo que no ocasiona lluvias ni efectos en el territorio nacional. El Centro Nacional de Huracanes advierte que Kiko podría fortalecerse en los próximos días e incluso convertirse en huracán. Aunque su trayectoria se gira en mar abierto, autoridades llaman a la población a mantenerse informada, pues la temporada de ciclones 2025 continúa activa hasta noviembre.